Selamat datang di dunia penuh legenda dan keajaiban. Inilah legenda Danau Toba. Dahulu kala, hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Ia hidup mengembara dari satu tempat ke tempat lain, hingga suatu hari, langkahnya terhenti di tepi sebuah sungai yang begitu indah. Airnya jernih, berkilau seperti kaca di bawah sinar matahari. Gemericiknya menenangkan hati yang lelah. Toba menatap sekeliling, menarik nafas panjang, lalu tersenyum lega. Tempat ini begitu tenang. Aku akan tinggal di sini. Maka dibangunlah sebuah pondok kecil di tepi sungai itu. Sejak saat itu, ia hidup sederhana, bertani di ladang kecil, dan memancing ikan untuk lauk sehari-hari. Suatu hari, Toba pergi ke sungai untuk memancing. Ia duduk di tepi batu besar, memandangi air yang jernih dan berkilau. Semoga hari ini aku mendapat ikan besar, Katanya sambil tersenyum kecil. Tak lama, kailnya bergerak kuat. Ia menarik dengan segenap tenaga. Dan betapa terkejutnya ia. Seekor ikan besar berwarna keemasan muncul dari air. Sisiknya berkilau memantulkan cahaya dan matanya hijau seperti batu emerald. Wah, aku beruntung sekali hari ini. Ikan ini luar biasa cantik. Dengan hati riang, Toba membawa ikan itu pulang. Ia memasukkannya ke dalam periuk tanah liat dan bersiap mengambil kayu bakar. Malam ini, aku akan makan ikan panggang lezat. Katanya sambil tertawa kecil. Namun, ketika ia kembali, betapa terkejutnya Toba melihat periuknya telah kosong. Sebagai gantinya, di dalamnya kini ada kepingan emas berkilau. Toba melangkah mundur perlahan. Ia bingung dan cemas. Tiba-tiba, dari belakangnya terdengar suara lembut. "Jangan takut, aku tidak akan menyakitimu." Toba menoleh. Di hadapannya berdiri seorang wanita cantik. Rambut hitam panjangnya berkilau terpas sinar senja. Matanya hijau seperti emerald, kulitnya bersih, dan wajahnya tenang menatap Toba. Siapa kamu? Bagaimana kamu bisa ada di rumahku? "Aku adalah ikan yang kau tangkap tadi. Kepingan emas di periuk itu adalah sisikku. Aku seorang putri yang dikutuk oleh dewa. Kau telah membebaskanku dari kutukan itu. Jika kau mengizinkan, biarkan aku tinggal di sini bersamamu." Toba terdiam. Dalam hatinya, ia tahu hidupnya tidak akan pernah sama lagi. Ia mengangguk perlahan, menatap sang putri dengan rasa kagum. Dan sejak saat itu, dua jiwa dari dunia berbeda dipersatukan oleh takdir. Waktu pun berlalu. Hari demi hari, Toba dan sang putri hidup bersama dalam damai di tepi sungai. Senyum dan tawa mereka menghiasi pondok kecil itu. Semakin lama, tumbuhlah benih cinta di antara keduanya. Hingga pada suatu malam, di bawah cahaya bulan purnama yang begitu indah, Toba memberanikan diri untuk mengungkapkan isi hatinya. Putri, aku tak bisa membayangkan hari-hariku tanpa hadirmu. Maukah kau menjadi pendamping hidupku? "Toba, aku menerima lamaranmu, tapi hanya dengan satu syarat. Jangan pernah sekalipun kau katakan pada siapapun bahwa aku adalah jelmaan seekor ikan." Aku berjanji, aku tak akan pernah melanggarnya. Di bawah sinar bulan, mereka saling menatap penuh kebahagiaan. Sungai berkilau seolah ikut merestui cinta mereka malam itu. Tak lama kemudian, keduanya pun menikah, hidup dalam kebahagiaan yang sederhana. Waktu terus berjalan. Kehidupan Toba dan sang putri dipenuhi kebahagiaan.
Suatu hari, lahirlah seorang bayi laki-laki yang tampan. Mereka menamainya Samosir. Suara tangis kecil itu membawa kebahagiaan baru di pondok sederhana mereka. Hari-hari mereka terasa hangat. Samosir tumbuh dengan cinta yang begitu besar dari ayah dan ibunya. Anakku, kau adalah anugerah terindah dalam hidup kami. Semoga kelak kau menjadi anak yang baik dan berbakti. Namun karena terlalu dimanjakan oleh kedua orang tuanya, Samosir tumbuh menjadi anak yang periang, tapi juga manja, malas, dan nakal. Ia sering berlari ke sungai tanpa izin, menakuti ayam-ayam di halaman, bahkan mencuri buah-buahan dari kebun tetangga sambil tertawa bahak-bahak. Samosir, berhentilah berlari seperti itu. Lihat, bajumu kotor lagi. Kau harus belajar membantu ayah di ladang. Sudahlah Toba, dia masih kecil. Biarlah bermain sebentar, nanti ibu ajari membantu di rumah. Hari-hari pun berlalu dengan tawa dan amarah kecil di antara mereka. Samosir tetap tumbuh menjadi anak yang penuh semangat, namun sering membuat ayahnya geleng-geleng kepala. Suatu pagi yang cerah, sinar matahari menembus celah dedaunan di tepi sungai. Di rumah kecil mereka, sang ibu sibuk menyiapkan bekal untuk suaminya yang sedang bekerja di sawah. Sementara itu, Samosir duduk di tangga memainkan batang rumput dengan wajah malas. Ia tampak enggan melakukan apapun hari itu. Samosir, nak, tolong antarkan bekal ini untuk ayahmu ya. Ia pasti lapar setelah bekerja sejak pagi. Ah, ibu, panas sekali di luar. Aku malas. Biarlah ayah makan nanti sore saja. Jangan begitu, nak. Ayahmu sudah bekerja keras demi kita. Setelah kau antar, segera pulang ya. Ibu sudah menyiapkan makan siang untukmu. Dengan enggan, Samosir berdiri dan mengambil kotak bekal yang diulurkan oleh ibunya. Ia menghela napas panjang, lalu melangkah pergi dengan langkah berat. Sang ibu menatap kepergiannya dengan senyum lembut, tanpa menyadari bahwa hari itu akan mengubah segalanya. Matahari mulai meninggi. Angin berhembus lembut di tepi sungai yang jernih. Samosir berjalan perlahan sambil bersenandung kecil, membawa bekal untuk ayahnya. Namun, di tengah perjalanan, pandangannya tertarik pada air sungai yang berkilau seperti kaca. Ia berhenti di sebuah batu besar, lalu duduk sambil menatap pantulan langit biru di permukaan air. Ah, indah sekali. Rasanya sayang kalau tidak berenang dulu. Ia meletakkan kotak bekal di samping batu, lalu menceburkan diri ke dalam sungai. Airnya sejuk dan menyegarkan. Samosir tertawa. Cipratan air memantul ke segala arah. Segarnya. Aku lapar sekarang. Perutnya mulai berbunyi. Dengan santai, ia mengambil kotak bekal yang dibawanya. Sepertinya sedikit saja tidak apa-apa. Ayah tidak akan marah kalau aku mencicipinya. Tapi, setelah satu suapan, ia tak bisa berhenti. Suapan demi suapan. Hingga akhirnya, bekal itu habis tak bersisa. Kotak makanan kini kosong, hanya aroma lezat yang tersisa di udara. Ups, habis semua. Ah, nanti aku bilang saja bekalnya tumpah di jalan. Ia tertawa kecil, lalu membungkus kembali wadah makanan yang kosong. Dengan langkah ringan dan wajah tanpa rasa bersalah, Samosir pun melanjutkan perjalanan menuju ladang ayahnya. Di ladang yang luas, Toba bekerja keras di bawah terik matahari. Keringat mengalir di wajahnya, namun semangatnya tak padam. Sesekali, ia memandang ke arah jalan setapak, menunggu anaknya datang membawa bekal makan siang. Tak lama kemudian, Samosir muncul dengan langkah santai, membawa bungkusan di tangannya. Toba tersenyum lega. Ah, kebetulan. Aku sudah sangat lapar. Terima kasih, nak. Toba membuka wadah makanan itu perlahan. Namun wajahnya seketika berubah. Matanya membelalak,
Napasnya tertahan. Kotak makanan itu kosong. Samosir, di mana makanannya? Maaf ayah, tadi aku lapar, jadi aku makan sedikit. Tapi sedikit saja kok. Toba terdiam sejenak. Amarah yang lama ia pendam akhirnya meledak. Suaranya menggema di seluruh ladang yang sunyi. Dasar anak ikan, kau keturunan ikan, tak tahu terima kasih. Kata-kata itu keluar tanpa ia sadari. Janji yang dulu ia ucapkan kini telah teringkari. Samosir menatap ayahnya dengan mata membesar, wajahnya pucat, antara takut dan sedih. Lalu, tanpa berkata apa-apa, ia berlari meninggalkan ladang sambil menangis. Samosir berlari sekuat tenaga. Air matanya jatuh bercucuran di sepanjang jalan. Suara tangisnya berpadu dengan desir angin sore yang mulai dingin. Ia berlari pulang menuju rumah yang selalu memberinya kehangatan. Sesampainya di rumah, sang ibu yang sedang menenun songket menoleh kaget. Ia melihat putranya datang dengan wajah basah air mata dan napas tersengal-sengal. Samosir, nak, ada apa? Mengapa kau menangis begitu sedih? Bu, ayah marah. Ia memanggilku anak ikan. Apakah benar, Bu? Apakah aku anak ikan? Sang ibu terdiam. Hatinya seolah tersayat mendengar kata-kata itu. Ia tahu saat itu pasti akan datang. Saat ketika janji ayah Samosir terlanggar. Samosir, dengarkan ibu baik-baik. Sekarang, cepat ikut ibu. Kita harus pergi, nak. Sang ibu menggandeng tangan Samosir, berjalan cepat menuju bukit di belakang rumah mereka. Langit perlahan menggelap, angin bertiup semakin kencang. Awan hitam berkumpul di atas lembah, seolah alam tahu badai besar akan segera datang. Hujan mulai turun rintik-rintik. Langit kelabu bergemuruh, disertai kilat yang sesekali menyambar cakrawala. Sang ibu dan Samosir terus berlari menuju bukit yang tinggi, melewati padang dan ladang yang mulai tergenang air. Nafas mereka terengah-engah. Saat hampir sampai di lereng, sang ibu berhenti dan menggenggam bahu putranya erat-erat. Matanya berkaca-kaca, suaranya gemetar namun penuh kasih. Samosir, nak, dengarkan ibu baik-baik. Larilah ke bukit yang paling tinggi dan tetaplah di sana. Apapun yang terjadi, jangan turun, nak. Bu, kenapa ibu berkata begitu? Aku takut. Aku tak mau meninggalkan ibu. Kau harus pergi, nak. Hanya itu satu-satunya cara agar kau selamat. Ibu selalu mencintaimu. Selamanya. Samosir menangis. Namun ia menuruti perintah ibunya. Dengan langkah gemetar, ia naik ke puncak bukit sementara kilat terus menyambar di langit gelap. Di bawah sana, sang ibu berdiri menatapnya dengan mata berkaca-kaca. Perlahan tubuh sang putri diselimuti cahaya keemasan. Angin berputar kencang mengelilinginya. Dan dari tanah di sekitarnya memancar air yang semakin deras. Maafkan aku, Toba. Maafkan aku, Samosir. Inilah takdir yang tak bisa kuhindari. Dalam sekejap, sang putri melompat ke dalam air yang semakin tinggi. Tubuhnya berkilau, berubah menjadi seekor ikan emas raksasa. Air meluap, membanjiri lembah, menenggelamkan rumah dan ladang mereka. Petir menggelegar, bumi bergetar. Dan dari sanalah air itu terus menggenang hingga membentuk danau yang luas. Hujan perlahan berhenti. Langit yang kelam mulai terbuka dan sinar matahari menembus sisa awan, memantulkan cahaya ke permukaan air yang luas dan tenang. Dari ketinggian,
Samosir menatap pemandangan itu dengan mata terbelalak. Di bawah sana, lembah yang dulu menjadi tempat mereka tinggal, kini telah berubah menjadi sebuah danau raksasa. Airnya berkilau seperti kaca, memantulkan cahaya emas dari langit pagi. Ibu di mana? Apakah ibu masih mendengarku? Angin berhembus lembut membawa percikan air ke wajah Samosir. Ia menatap ke arah danau, dan di tengah-tengah air yang luas itu, seolah ia melihat bayangan seekor ikan emas berkilau berenang perlahan. Dari tempat Samosir berdiri, terbentuklah sebuah pulau kecil di tengah danau. Tempat ia berpijak kini dikenal sebagai Pulau Samosir. Dan danau yang mengelilinginya disebut orang sebagai Danau Toba. Waktu berlalu, dan legenda itu terus hidup. Kisah tentang cinta, janji, dan pengorbanan. Tentang seorang ibu yang rela menjadi bagian dari alam demi melindungi anaknya. Hingga hari ini, air Danau Toba masih memantulkan cahaya keemasan. Setiap kali mentari sore menyentuh permukaannya, seolah sang putri masih berenang di sana, menjaga mereka dari kedalaman air.